I'ma flex on my ex, flex on the hoe. You still be in my head, so I'ma let you know. I realize how much I want you when I let you. Que lo que papus, ¿cómo están? Espero que bien. Bueno, hoy les traigo un camión Chevrolet Cheyenne 3500 Car Diablo 2005 HD grúa full sonido para su 18 Boss Howling. Este hermoso camión fue pedido por el pana Ujet Gutiérrez. Bueno papus, antes de empezar con el gameplay, les mando un gran saludo a los panas Jesua, Barrientos Andrés, Howling 07 y al pana Josnairet. Tú que bueno papus, si quieren un gran saludo solo, déjenlo en la caja de los comentarios y sin más nada que decir comentemos. Bueno papus, espero que les haya gustado el aporte tanto como el video, y si fue así no olvides darle like, suscribirte, y no olvides activar la campanita de notificaciones para que estés al tanto de todas mis aportaciones en este bonito canal. Bueno papus, antes de escapar quiero decirles que me sigan en todas mis redes sociales, en la descripción de este video se las estaré dejando, y bueno sin más nada que decir me despido.